Dzień dobry. Dziś będziemy przygotowywać syrop z podbiału. Jest on bardzo dobry na kaszel i na wszelkie dolegliwości górnych dróg oddechowych. Działa rozkurczowo. Na początku będziemy oczyszczać z wszelkich nieczystości. To są miejsca, w których po prostu ma miejsce katastrofa humanitarna. I to można zdefiniować dokładnie właśnie w taki sposób. No to jest katastrofa humanitarna. Czysty i przebrany podbiał będziemy kroić na drobne kawałeczki. W kolejnym etapie skrapiamy alkoholem. Nam udało się zebrać tak około 900 gram podbiału. Taki skropiony, wymieszany. Stawimy na około pół godziny i będziemy przechodzić do następnego etapu. Wymieszany przykrywamy na pół godzinki i po tym czasie będziemy dalej przetwarzać. Po pół godzinie zagotowałam sobie wodę. Na tą ilość kwiatków zużyję mniej więcej 1,5 litra wody. Taką gorącą. Zalewamy nasze kwiatki. Ponownie przykrywamy. Możemy co jakiś czas przemieszać i odstawiamy na kilkanaście godzin. Może być na całą noc. Dzień dobry kolejnego dnia.
Dzisiaj będziemy przecedzać nasz podwiał po całonocnym nasiąkaniu. Tu już przygotowałam sobie miskę, druszlak oraz gazę, by móc to wszystko dobrze przecedzić. Dodawamy trochę pulpy i wyciskamy bardzo mocno, żeby jak najwięcej uzyskać soku. Przy okazji mogę powiedzieć, że nasz soczek ma bardzo piękny, intensywny zapach. Po przecedzeniu wyszło nam około 1350 ml płynu. Ma on bardzo intensywny kolor brązu. Do tego dodajmy 140 g cukru. Mieszamy do rozpuszczenia. Następnie będziemy przelewać do wyparzonych słoiczków. I będziemy pasteryzować 15-20 minut. Teraz pasteryzujemy 20 minut nasz syropek i to już jest koniec naszego filmu. Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy na ponowne.